dorn nyei Iu-Mienh fun channel. Zorqv yietv tengx zuqc mienh muoz doic. Mienh muoz doic mbuo baengh orn nyei, ih ndorm naaiv nziouv nyei. Iu-Mienh jiex nyei maa mbuo lauh deix aqv. Naaiv taux jiex nyei maa mbuo mv duqv mingh mangc ninh. Yaac ih hnoi yaac doic jienv ninh nyei cuotv seix hnoi. Yie mbuo caux nyei youz mbuo caux nyei dorc mbuo, dongh yiem fatv deix naaiv mingh mangc ninh, maaiz norm cake bun ninh biomv daaih ninh cuotv seix hnoi nor, mienh muoz doic. Caux jienv mbuo mingh oc. Jiex oc, Lombiu. Mbenc cuotv jauv daaih mi'aqv loh. Caux jienv mbuo mingh oc, mienh muoz doic. Deix gaax buangh mbuo jiex maa mbuo biauv oc. Dorh cake bun ninh biomv mienh gox mienh gox loh, nyei maa duqv 93 hnyangx, mienh muoz doic. Gox aqv. Laengz zingh duqv buangh oc, mienh muoz doic, gan jienv mbuo mingh oc. Gan jienv mbuo mingh, deix gaax buangh meih mbuo yiem haaix ndau oc. Laengz zingh mbuo zanc like zanc share zanc subscribe. Daaih mv gaengh duqv buonc jauv lorqc, mienh muoz doic. Caux jienv mbuo mingh oc. Mv gaengh taux wuov Marysville caux maaih go nyei. I hmuangv. Ih hnoi naaiv mv nangc maaih cie, mienh muoz doic. Ih hnoi naaiv benx zuqc yie mbuo naaiv bung naaiv wuov janx nyei dingh gong hnoi aqv. Mv nangc maaih cie. Cie mv zaeqv. Taux jiex lorh zoux sen naaiv, haaix nyungc orv naaic? Zoux ngongh sen, mienh muoz doic. Deix doz daaih naaiv, zoux ngongh sen. Jangx taux dauh biauv faaux-forv, mienh muoz doic, yie mbuo jangx bieqc biauv daaih. Yietc dauh zoux aax, dauh zoux aax. Zoux daaih caux jienv yie mbuo ganh hmuangv doic nyanc hnangv. Wuov maiv maaih mienh daaih caux nyanc lorqc. Ganh zoux daaih. Daaih yietc norm wuov ngongh ndopv, gorngv dorngx nyei ngongh mbuoqc. Ngongh mbuoqc daaih nyanc. Naaiv orv sen naaiv. Borng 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 borng, borng orv. Orv sen. Ga'ndaang laatc liuz naaiv nzengc, mienh muoz doic. Ok. Orv sen naaiv, mienh muoz doic, deix zuqc ziangx gaax nor oc. Ga'ndaang mienh mangc oc. Orv sen naaiv. Ga'deix norm naaiv nyanc. Ga'za'nqaang oc. Yie mbuo zuoqc janx nyei, yie zuoqc janx nyei, aengx hnaangx zoux, zuoqc YouTube daaih, mienh muoz doic, yie mv haih zoux nyanc. Ninh gorngv kuv haic nor, ninh gorngv, naaiv yie norm nyanc camv nyungc nor, gaax kuv nor, mienh muoz doic, yie zoux daaih, maa mbuo zoux daaih mangc gaax, jienv gaax maaih deix eix fai maaih deix mv eix. Nyanc hopv nyei jauv naaiv, zoux eix deix gorngv kuv, mv eix deix gorngv zueiz. Hnangv gaax ndaang oc. Nyanc duqv dauh naaiv ninh gorngv zuqc nyanc, nyanc duqv dauh ninh gorngv zueiz haic nor. Hnangv oc. Yiem mienh hnyouv. Dorh sen dongh buang nyei haic, mienh muoz doic. Sen dorh lorqc. Ninh mbuo gaatv ziangx yienc si, mienh muoz doic, gaatv wuov, gaatv ziangx si, gaatv naaiv wuov, gaatv naaiv, gorngv maaih lorngh gorngv nyei, mv longc zuqc deix. Ok. Dangh jienv mingh gaax daaih yie ziangx nor, mienh muoz doic. Naaiv gaatv daaih nor naaiv cou nyei naaiv. Mbuo nyanc naaic zuqc nziuc zuqc naaiv ga'naaiv ndaang wuov. Ok, mienh muoz doic naaiv, gaatv ngongh mbuoqc ga'naaiv ndaang naaiv. Ga'naaiv ndaang gaatv ziangx nyei naaiv, mienh muoz doic. Cong funx yienh si zaah nqaan, mbouh sung. Ga'naaiv diqv nomv. Ga'naaiv naaiv, dorngc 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 dorngc, mienh muoz doic. Naaiv yie nomv jiex bun mbuo mangc, mienh muoz doic. Maiv haih zoux. Maiv haih zoux nyanc, oix hnangv zoux naaiv, mienh muoz doic. Yie gorngv wuov mbuo mienh nyei lai-hnaangx maiv guv yienh, maiv nzaangc mbuo, mbuo mangc, mbuo zuotc nor maaih. Mbuo ganh zouv zouv seix seix maaih mueiz daaih zeiz aqv. Gaatv daaih naaiv, mienh muoz doic. Hnoi naaiv yiem jiex taux jiex Oroville daaih. Yie gorngv wuov daaih maa zuotc seix hnoi wuov. Zoux aqv ga'naaiv mbuo muoz-doic lorqc, maiv mienh lorqc. Lauh lauh, mv duqv gapv doic daaih nyanc hnaangx, daaih nyanc hnaangx, caux hmuangx doic nor mienh muoz doic. Nqa'haav ziangx daaih liuz daaih nomv liuz ziangx loh, mienh muoz doic. Maaih deix mienh muoz doic yiem go nyei. Yie mbuo maaih mienh muoz doic yiem Laau, yiem Taiv. Mienh muoz doic nqa'haav ziangx daaih naaiv. Ninh gatv taux naaiv naaiv. Ga'naaiv ndaang maaih baeqc citv, hietv domh fun-ziu, yienh si, caux jienv wuov domh cong oc, mienh muoz doic. Koi ga'naaiv naaiv ninh heuc nyungc naaiv. Mbuo mienh waac heuc nyungc mv hiuv, mienh muoz doic, naaiv ndaang ga'naaiv oc. Naaiv yie mv gaengh ziux jiex bun mbuo mangc nyei nyungc ga'naaiv naaiv, ih hnoi jiex jangx hietv. Nyungc ga'naaiv naaiv wuov, ninh nyei ndiangx naaic benx nqimv zeiv. Ninh mbuo, ninh benx biouv daaih mbuo ninh gaeqv daaih liuz puix nqaai daaih zong daaih, mienh muoz doic naaiv. Naaiv nor naaiv. Deix naaiv za'nqaang naaiv, funx haaix nyungc yie naaiv deix muoz doic. Nor naaiv buangv bun nzengc loh, mangc gaax. Mv gaengh nomv. Haaix nor naaiv, gaax naaiv daaih. Mv deix naaiv wuov, deix naaiv wuov naaiv, deix naaiv wuov biouv-gomh, meih mbuo heuc nyungc mv hiuv lorqc, nyungc biouv naaiv. Maaih ziex nyungc mbuox nyei, zuotc mv gorngv. Naaiv wuov mbuonv oc, hmei mbuonv. Hmei mbuonv wuov ninh mbuo cau daaih, hietv nzeix mbuoqc camv nyei muoz doic naaiv. Hietv camv nyungc naaiv, nyungc naaiv hietv camv naaiv ninh ndaang. Ok, jiex daaih taux laamc liuc, dongh naaiv mienh muoz doic yie daaih hietv naaiv hnangv. Naaiv, hietv deix naaiv nor liuz, hietv naaiv nyungc naaiv, hietv jienv nyungc naaiv, hietv jienv nyungc. Aav lamh ziangx mienh muoz doic, mbuo naaiv nomv ziangx ziangx aqv. Maaih nyungc naaiv zuqc koi daaih nyungc. Zuqc koi daaih naaiv gaax, koi daaih naaiv gaax. Zuqc koi daaih gaax naaiv. Zuqc koi daaih gaax naaiv. Koi naaiv. Naaiv duqv nyungc ga'naaiv yaangh mienh muoz doic. Aa yo yo. Ok. Mbuo naaiv hnangv mienh muoz doic naaiv. Mbuo naaiv hnangv. Caux nyungc. Ok, caux nyungc naaiv. Naaiv mienh muoz doic, hietv zoqc kuv hietv camv nzaaih oc. Naaiv camv deix nyei mangc gaax. Ok, diqc nomv daaih mangc gaax nor. Gan jienv mingh mienh muoz doic, ga'naaiv ndaang haaix nyungc hietv nzengc, nomv hnangv, nomv ziangx daaih ziangx aqv. Daaih nomv ziangx daaih mangc gaax nor oc. Aa, fon-mbui niaa. Naaiv mienh muoz doic nomv naaiv. Nor naaiv. Nor naaiv. Yietc toix yaac heuc. Maiv buoz zorqv, dangh maanc zorqv. Zaih seix ga'naaiv nor naaiv. Seix aqv ga'naaiv. Nor naaiv. Seix ga'maah maaih nyungc, maaih nyungc. Seix mangc gaax nor. Mv kuv naaiv butv baengc mienh hnangv. Mv kuv butv baengc mienh hnangv, kuv nyei. Mbuo zoux nyanc, yie zoux taux naaiv mienh muoz doic. Hietv mbuo naaic nyungc ga'naaiv nzauv mv hietv oc, norm baam, wuom nzauv mv hietv oc. Hietv mbuo naaic nyungc hnangv. Mv mbiaatc, yie mv nyanc fun-ziu mbiaatc. Yie mv nyanc fun-ziu mbiaatc, mv nyanc fun-ziu mbiaatc mienh muoz doic naaiv. Haaix dauh nyanc mbiaatc nor, meih mbuo zuqc ganh hietv oc, nyanc hopv nyei jauv naaiv ninh mv nangc fih hnangv. Zoux jienv naaiv gong nyei, nomv jienv lai, nomv jienv lai nyei. Nor yie faaux maah, yie daaih jienv wuov camera daaih nyei. Ok, mienh muoz doic naaiv ziangx loh. Dorn-nziez, you wanna try one? Dorn-nziez, come, come taste. No, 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 not spicy. Okay. Try it. Spicy for you? Okay, yeah, try it. How was it? Is it okay? Good. Yeah. Okay, then we done, huh? I think that's it. I don't put no spicy stuff because I can't. Yeah, I can't handle it. Yeah, my stomach, I don't like it. Okay, gan jienv mingh, mienh muoz-doic, dangh gaax mbuo zoux nyungc, mv nyungc naaiv ziangx aqv. Daaih mbuo mingh mangc zoux dieh nyungc oc. Mv deix naaiv wuov dungz nyei hnyouv, dungz la'saengx mbungv naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo kuaaiv naaiv, haiz hnoi. Ih mbuo dorh mingh morngx morngx, morngx zuoqc nyei naaiv. Ninh zuoqc nyei. Smoke almost 4 โมง nyei. Mbuo hietv norm mv bung mv duqv njiec aqv, mv njiec. Naaiv yie mbuo dorh mingh, ninh dorh mingh smoke. Yie mv hiuv duqv Việt Nam mienh haaix nor gorngv aqv, dorh mingh congx aqv. Dorh mingh hietv douz-sioux daaih, congx biei norm, biaa norm ziangh hoc oc. Congx biaa norm ziangh hoc liuz, yie mbuo daaih daaih, yie mbuo daaih ziqv dangh naaiv, mienh muoz-doic. Naaiv nyei fun benx faqv maiv loh dauh naaiv. Ninh mbuo sen naaiv ninh mbuo zoux daaih naaiv. Naaiv nyanc duqv naaiv gengh oix wuov deix naaiv gengh kuv lorqc, naaiv haih zoux nyei lorqc naaiv. Haiz naaiv maaih, sen maaih buo ndunh oc, buo ndunh. Uv, camv haic. Buo ndunh, mv baac naaiv naaic yie aengx jiex yiem an jienv wuom zoux wuov nzauv la'haaix bieqc gu'nyuoz ndaangc aqv. Kuv nyei lorqc. Liuz daaih hitv deix ziqv zoux jorm yaauc aqv. Buo ndunh naaiv, i ndunh, maaih ndunh nyei ga'ndiev. Ok, mienh muoz-doic, naaiv gan jienv mingh mangc gaax naaiv zuoqc deix lorqc. Ninh mbuo ziqv bun ninh maaih naaiv douz-sioux congx zuqc oc. Ninh mbuo nyanc loh. Gan jienv mbuo mingh oc. Ok, mienh muoz-doic, zoux ziangx aqv, mangc gaengh koiv hmien naaiv. Hieh naaiv mbuo maa mbuo nyanc. Coqv duqv mv deix, caux daaih deix gomv jienv wuov, mv gaengh koiv hmien. Huaav i nyungc buo, biei biaa, juqv nyungc, i nyungc orv, mv deix orv naaiv. Orv nyei, orv yie huaav oc, deix orv. Ziex nyungc orv, mienh muoz-doic. Yie mbuo biauv forv-forv nyei. Maiv mienh daaih mangc naaiv forv-forv naaiv, mienh muoz-doic. Juov ziepc nyeic hnyangx naaiv, mienh muoz-doic, mbuo aqv. 92, 92 hnyangx naaiv. Maa ziouc seix hnoi aqv. Yie mbuo maaih norm kengv nor faix nyei. This from Thailand. Yiem Janx-Taiv daaih. Biouv faix gau, little tiny one. Ok, mienh muoz-doic, mbuo norm ga'naaiv naaiv. Norm maiv sienx. Norm maiv sienx, hietv. Naaiv haaix nyungc naaiv? Orv. Hietv orv, hietv jaux. Nyungc naaiv, nyungc naaiv, naaiv wuov dungz nyei orv wuov zoux daaih naaiv, taux yie mv mbuo maiv doz naaiv. Mv deix naaiv jaux oc. Mv gaengh doz aqv. Ninh mbuo hietv jaux naaiv nor naaiv. Jaux nqa'haav hietv naaiv nduqc norm daaih. Nzuqc hietv naaiv. Naaiv janx-faaux gueiv nyei lai-hnaangx oc. Hietv naaiv, janx-faaux gueiv nyei lai-hnaangx oc, mangc gaax yie mbuo zoux daaih nor. Naaiv maaih maaih ninh a'leiz nyei nor, mienh muoz-doic, kuv nyei nor. Camv nyei. An nzengc aqv. Aa, mbienv ga'ndiev daaih. Mbienv ga'ndiev faaux daaih. Hietv jienv. Maaih ninh norm naaiv. Daaih hietv deix bung oc. Mangc gaax, meih mbuo naaiv faaux gueiv nyei mienh aah. Yie Meigaa mienh mangc gaax yie mbuo zoux nor, yie mbuo hnangv naaiv norm hnangv naaiv. Hietv nyungc nyei fai mv hietv? Taux naaiv hietv nyungc fai mv hietv? Fai ziu naaic, fai ziu naaic daaih yiem mienh eix loh. Haaix dauh eix yaac hietv fai ziu. Mv eix daaih mv hietv, haaix nor hietv? Nor, camv nyei. Nor, meih mbuo youz yie se ngiuv wuov naaiv. Mangc gaax. Ciouv taux hov. Mitv sienx. Mitv sienx caux lai caux guaa caux jaux caux wuov hnyouv ga'naaiv, domh hnyouv nor naaiv wuov. Mbuo mienh waac daaih heuc ndoih hnangv saah, ndoih siqv orqc, ndoih yangh. Zeiz lorz wuov hnyouv ga'naaiv, la'baac ndoih siqv mbuo. La'baac ndoih naaiv, yie mbuo hietv nyei naaiv, hietv. Yie mbuo daaih ga'naaiv la'kuqv deix mbuo mienh waac, mv nangh longc aqv. Mv zeiz gorngv yie mbuo goiv haic, yie mbuo haih ga'janx waac la'kuqv mienh waac mv zeiz, mv bieqc hnyouv dorngx oc. Lauh maiv longx, yietc nyungc yie maiv haih. Hietv naaiv aqv. Ok, nor oc, mienh muoz-doic, se gaax, se gaax, se mbuo mangc. Kuv nyei. Kuv. Ok, mv kuv kuv baengc mienh hnangv. Mv zeiz buc baengc mienh nor kuv nzengc. O, kuv nyei. Ziangx loh mienh muoz-doic. Siang mbiec buoz-ndoqv nyei. Gan jienv mingh oc. Jangv geix ziangx nor. Dongh dauh naaiv norm. Happy birthday, dear Grandma. Happy birthday to you. Make a wish. Dangh haaix zoux mienh muoz-doic, dangh naaiv naaiv mienh camv, naaiv benx baengc haic, maiv mienh daaih yie mbuo ganh hmuangv doic naaiv gauh fu'jueiv hnangv naaiv. Yaac daaih mv nzoih lorqc mienh muoz-doic, maaih deix yiem go deix yaac mv daaih orqc. Caux deix naaiv, goiv muoc, ceix fongc youz wuov caux yie daaih. Naaiv fin-saeng mbuo yiem hmuangv aqv. Maiv mienh daaih mbuo naaiv mienh, maaih mienh camv nyei lorqc, mv baac benx baengc daaih maaih deix yaac oix mingh caux doic maaih deix mv oix orqc. Mv baac laengz zingh ninh mbuo daaih duqv ziex dauh caux yie mbuo. Dangh mangc gaax, mangc gaax nor maaih haaix nyungc oc. Ih naaiv daaih yie mbuo mingh zorqv nyanc zorqv horngh loh. Gaav cake. Gaav cake. Janx zoux daaih mbuo zuqc nyanc. Maaih janx zoux mbuo zuqc maaiz. Laanh tengx laanh mienh muoz-doic cingx yiem duqv. Kungx ninh mbuo zoux maiv mbuo maaiz yaac mv zeiz, ninh mbuo haih zoux. Naaiv nyei youz gaav. Naaiv mbuo mienh waac heuc nyei. Nzuonx naaiv loh, mienh muoz-doic mbuo zoux ziangx naaiv. Maiv mienh nyanc nor, mienh muoz-doic. Maiv mienh nyanc nor, mbuo zoux deix jienv nzuonx. Zoux camv meih naaiv nyei maa ganh hnangv nyei. Maiv dauh caux ninh nyanc wuov, mienh muoz-doic. Norm deix naaiv. Norm nyei naaiv deix nyei. Orqc sen naaiv. Zorqv deix mbuo gauv wuov daaih nzuonx wuov naaiv, maa ganh maiv haih nyanc nzengc. Naaiv maiv mienh cingx nyanc deix, ov, deix naaiv horpc suiv yie loh, yie deix jienv nzuonx loh. Yie zaangh jienv deix jienv nzuonx maa. Haaix nyungc naaic? Yietc norm deix. Yietc norm. Kuv nyei. Yie mbuo beu jienv liuz mbuo nzuonx nor, nzutv jienv lai nzuonx nor, mienh muoz-doic. Ih hnoi gong nzengc mbuo naaiv. Forqv forqv nyei mangc gaax. Zoux nyanc zoux hopv dorngx forqv yaac mv zeiz mbenc nyanc hopv. Ziangx loh, ziangx loh. Haih loh, haih loh. Mienh muoz doic aac, mingh wuov jiex maa mbuo nzuonx taux ndau daaih loh. Mingh gorngv waac gorngv gouv yietc hnoi, duqv buangh yie mbuo muoz-doic, lauh lauh buangh nzunc, duqv caux gorngv waac mienh muoz-doic aac. Nyei maa nyei fu'jueiv maaih camv dauh lorqc mienh muoz-doic, mv baac maaih deix yiem lengh, maaih deix yaac gamh nziex deix baengc, yaac maiv daaih, maaih guaax fun camv nyei, maaih deix yaac mv daaih aqv, mbuo yaac mv gorngv aqv. Ih zanc naaiv ninh maaih baengc daaih mbuo maiv daaih hiuv duqv nyungc. Longx jiex naaiv ga'mienh goux jienv ga'mienh buonv-sin mienh muoz-doic naaiv, mbuo hingh dongh naaiv. Wuov, mv zeiz hnangv naaic nor mbuo nangh haih zoux mienh muoz-doic oc. Ninh mangc mv buatc nyei jauv, haaix dauh naaic mbuo yaac hiuv. Naaiv zuqc ga'mienh goux jienv ga'mienh aqv. Longx aqv, maaih deix daaih mv duqv, mv baac yie mbuo ganh maaih i ziex dauh. Caux ninh biopv dangh kekv hnangv mienh muoz-doic, maiv zeiz nyungc laaix zuqc baengc zingh daaih mbuo ngaih gorngv maiv zuqc. Gorngv hnangv maiv baengc fai haaix nor naaiv yie mbuo se haih caangh laangh nor, mienh muoz-doic haih gorngv waac ih zanc naaiv daaih. Dongh deix baengc naaiv zorqv mbuo nyei jauv haaix nyungc yaac guon nzengc loh, mienh muoz-doic aac. Hnamv cuotv 100 diuh jauv yaac yietc diuh mbuo mingh maiv duqv. Mv baac se mbuo maanc diev jienv mienh muoz-doic hnamv daaih maaih norm hnoi naaiv, naaiv deix baengc haih nzengc bun mbuo. Bun mbuo yiem norm lungh ndiev nyei mienh, bun mbuo hnyouv aengx hnamv hnangv loz wuov. Maiv haaix nyungc kuonx mbuo hnyouv, mbuo mingh hei mingh da'laatc, mingh haaix yaac mbuo yaac maiv haaix nyungc zuqc kuonx hnyouv oc. Ih zanc naaiv mingh haaix ndau yaac mv gorngv haaix dauh, mv gorngv janx, mv gorngv mienh. Gamh nziex nyei wuov mbungh mbungh wuov lorqc, gorngv gamh nziex yaac maiv haih gorngv zuqc mienh muoz-doic. Lungh ndiev naaiv gorngv joux waac heuc mbuo buang nzuih. Ga'naaiv mingh dangh mv duqv buang nzuih, mbuo zuqc da'nqaang maaih ndiev cie zorqv ga'naaiv wuov mienh muoz-doic, dongh norm dorngx naaiv yietc diuh naaic zorqv daaih hnamv hnamv longx naaic, mv baac weic jienv bun mbuo oix zuqc maaih yietc diuh leiz daaih gunv jienv mbuo mienh muoz-doic. Haaix yaac baac mbuo zuqc dingc hnyouv goux longx mbuo ganh. Mbuo mienh waac haaix nor gorngv mv dungx zoux daaix ix, mv dungx zoux daaix ix, mv zeiz gorngv mienh gorngv aav gamh nziex lorqc naaic. Mbuo norm dorngx joux waac mbuo mv dungx daaih hnamv taux gamh nziex, gamh nziex mbuo mv hiuv oc. Goux jienv mbuo ganh naaic mbuo hingh oc. Haaix dauh zuqc yaac zuqc dauh hnangv, mbuo mangc mv buatc. Yie mingh haaix naaic mv baac yie buang jienv nzuih nyei oc, mienh muoz-doic. Yie haaix nor yaac mv hiuv lorqc, mv baac yie zuqc buang nzuih nyei. Laengz zingh meih mbuo mangc oc, mienh muoz-doic. Taux naaiv jauv daaih loh, cie camv aqv. Buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv hitv dangh daaih maanc buangh oc. Haaix loh, mienh muoz-doic, nzuonx taux biauv daaih loh. Zueiz gau cie jaaix mun nzengc, mienh muoz-doic. Nzuonx taux biauv daaih, jangv taux biauv ih zanc hnoi laengz zingh mbuo mangc oc, mienh muoz-doic. Maiv mienh camv lorqc, deix mbuo ganh hmuangx doic hnangv. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc oc, mienh muoz-doic. Mangc liuz norm clip gorngv buatc kuh mangc nyei nor, tov muoz zatv like, zatv share, zatv subscribe bun oc. Yie buangh mbuo yiem diuh norm clip. Laengz zingh mbuo guangc gong, guangc ziouc bieqc daaih mangc oc. Baengh orn nyei zungv bun meih mbuo zungv bieqc daaih mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx, zanc jiem duqv jiem, zanc nyaanh duqv nyaanh. Dongh mbuo mbuo hnamv nyei, meih mbuo oix duqv nyungc-nyungc bun meih mbuo duqv buangv eix oc. Yie buangh meih mbuo nzengc njiec mbuo naaiv norm clip maah, buangh meih mbuo yiem diuh norm clip oc, mienh muoz-doic. Baengh orn nyei zungv oc.